dalam squishy guys. Ini squishy-nya. Ini OMG, hello. ini squishy-nya. Dia banyak ngomong. Ya bang. Ya aku akan buka gitu ya guys. Yang mau buka packagingnya. Wah. Ini kibul manggis. Saya bisa dimakan. Ih, Saya bisa dimakan. dan Nah, aku gini ya. ini Aduh, baru dibeli kemarin dan aku belinya 2. Belinya bukan kemarin kali 3. Aduh, dibocorin yang ini guys. Dipinmit ya dia. Ih, Aduh. ini ya. Kaki. Ini malu-maluin sekali. Ini cibis squishy. Ini slow banget dan Horizon. Ini dia. Ini ada yang jumbo gitu. Slow banget. Tapi kita nggak beli jumbo. Kita Iya. nggak beli jumbo ya. Kita nggak beli jumbo. Oke? Ini ganti suara ya. Iya, ganti suara ya. Oke, nggak beli jumbo ya. Itu agak lebay. Dan ini Oke guys. Oh my god. Slow banget dan soft. Ini rasa strawberry. Enak banget. Strawberry, mok, mok. Strawberry, mok, mok. Strawberry, mok, mok. Lucu. Oke ini guys. Ini Kami bakal nunjukin yang crack dan defect. Lihat ya. ini ada yang defect. Yang defect itu nggak terlalu parah dan ini defectnya. Yang punya ini defectnya parah banget. Oke, Monkeys. ini ya, yang defect ini, dan di atasnya semuanya. Nih. Oke guys, sampai sini. Oh my gosh. Oke guys, sampai sini. Berjumpa. Bye. Sip.